Este loro creció rodeado de perros y sorprendentemente, ahora se cree uno de ellos. Ya no canta como un ave. En su lugar, ladra y gruñe como un imponente perro guardián. Observa el video para que puedas entender mejor esta curiosa transformación. ¡No eres perro! Si crees que sería un excelente